Helo a chroeso I wefan gwych yr wythnos hon. Os ydych chi yn dechrau ystyried sut yn y byd y gallwch chi gael gwaith I ffwrdd o iPads eich disgyblion chi, ifan canolog ble gallwch chi asesu nhw neu casglu nhw fel tystiolaeth, wel dyma'r fideo I chi. Ewch yn gyntaf I Showbie.com a ewch I sign up free a wedyn dilynwch y camau. Iawn, I'm eDdysg, Cofrestru gyda'ch e-bost ac yn y blaen a nhw byddwch y promo code. Ewch I sign up now. Wedi chi gofrestru mewn gyfnodi fe fydd eich sgrin gyntaf chi'n edrych rhywbeth tebyg I hyn. Bydd yr dosbarthiadau yma ddim yn ymddangos gyda chi yn naturiol, ond dyma fy nghyfrif I. Ewch I new class, wedyn rhowch enw i'ch dosbarth chi am y tro neu alw fe'n 7e enghreifftiol. A sylwch fan hyn, mae Showbie yn rhoi cod I chi yn syth. Dyma'r cod byddwch chi'n rhannu gyda'ch disgyblion chi I anfon gwaith ato chi. Yn am y tro, ewch I save. A dyna fe wedyn mae Showbie wedi creu eich dosbarth newydd chi. Ar hyn o bryd does dim disgyblion mewn na, ond mae yna un athro. Beth cyntaf dwi'n mynd I wneud yw I greu aseiniad newydd, tasg newydd. Mewn fan hyn dwi'n mynd I roi, nawn ni esgus bod y dosbarth yn gorfod gwneud rhywbeth yn app Comic Life, yna yr Comic Life 1. Mae croeso I chi newid y dyddiad cau i'r aseiniad ac yn y blaen, dwi'n mynd I adael ei fod am y tro. Felly dyna ni, mae gennyf dosbarth enghreifftiol a eDdysg mewn am barod. Beth sydd o'ch blaenau nawr yw iPad, newn ni esgus am y tro taw iPad disgybl yw e. Beth bydd angen I nhw wneud yw chwilio am yr app Showbie sydd am ddim, felly bydd angen rhoi yr app ar yr iPads, a wedyn mynd I sign up for free. Beth byddwch chi wedyn yn dweud i'ch disgyblion I weid yw I'm a student, a byddwn ni'n argymell eich bod chi'n rhoi enw cyntaf, na ni esgus daw GWYCH, a wedyn jyst I gadw beth yn syml ei atgoffa nhw o ran cadw ei enw yn ddiogel ac yn y blaen ar-lein. Byddwn ni jyst yn rhoi y prif lythyren. Wedyn o ran enw defnyddiwr eto, dwedwch wrthyn nhw I ddilyn yr un drefn. Am y tro, dwi'n mynd I roi GWYCH1. So enw, llythyren cyntaf y cyfenw a rhif, a wedyn cyfrinair, byddwn ni'n argymell yn gryf eich bod chi yn rhoi y cyfrineiriau i'ch disgyblion chi ac efallai'r enw defnyddwyr ar bapur, maen nhw yn anghofio nhw, mae'n bwysig iawn. Mae yna ffordd o ddod o hyd I nhw, ond mae'n dipyn yn hawsach os ydych chi yn rhoi y cyfrinair I nhw. Am y tro, dwi'n mynd I roi y cyfrinair fel Preseli, I gadw pethau'n syml iawn. Does dim angen I nhw roi e-bost, sign up. Dyma nhw nawr yn cyfrestru mewn. Yn anffodus mae rhywun wedi mynd â GWYCH1, felly newn ni GWYCH2 fyna. Newn ni gyfrestru mewn, a dyna fe wedyn mae'r disgybl yna wedi cyfrestru. Mae'n gofyn am god y dosbarth. Felly dyma fi'n edrych nôl yn Showbie ar y cyfrifiadur am y tro yn y nosbarth ei 7e enghreifftiol, a dyma'r cod, 7G2DN. Felly dyna'r cod dwi'n mynd I roi i'r disgybl. Dyma fi felly yn dweud wrth y disgybl beth yw'r cod, maen nhw'n rhoi mewn i'r iPad, a dyma nhw yn dod mewn i'r dosbarth yn syth. Felly mae GWYCH, sylwch ar y top ar y chwith mewn, mae yn nosbarth 7e enghreifftiol ac yn sydyn, mae dyfer aseiniad hefyd o'i flanau. Felly dyna fel I gyfrestru eich dosbarth I mewn I Showbie. Bydd y fideo nesaf yn dangos I chi fel rydyn ni yn gallu cael gwaith o'r disgybl I ni fel athrawon.